ជាពិសេសហ្នឹងគឺថាពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់បាទជាចាស់ព្រឹទ្ធាចារ្យមកអំពីគ្រប់ទិសទីបាទហើយជាពិសេសហ្នឹងគឺថាពុទ្ធបរិស័ទយើងដែលមកអំពីឧទានលំបនីណាបាទឥឡូវនៅក្នុងឱកាសពេលនេះបាទពុទ្ធបរិស័ទព្រមទាំងប្រកាសជាម្ចាស់គឺបានស្ដាប់នៅព្រះធរណីការរបស់លោកម្ចាស់ជាប្រធានរួចជាស្រេចហើយដោយកម្មវិធីនេះគឺបានប្រួចដើមឡើងដោយសារតែលោកម្ចាស់ លោកគ្រូសោតឆ្វេងលោកម្ចាស់ហ៊ុនសានៀងអីក៏ដូចជាការរួមសាមគ្គីគ្នារបស់ព្រះសង្ឃជាមួយនឹងពុទ្ធបរិស័ទយើងឲ្យកើតជាកម្មវិធីសិក្សានៅព្រះអភិធម្មនេះឡើងបាទប៉ុន្តែអ្វីដែលជាសំខាន់នោះគឺក្នុងការសិក្សានេះបានន័យថាយើងធ្វើដើម្បីជាការគោរពពេលវេលាទាំងអស់គ្នា ហើយក៏យកពេលវេលាប្រមាណជា40នាទីនៅក្នុងកម្មវិធីនេះសម្រាប់ការបង្អោនចិត្តនឹកឃើញដល់គុណព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធដែលព្រះអង្គទ្រង់ប្រសិនដៃនឹងប្រាប់ធម្មទាំងអស់គ្នាផងដែរហើយក្នុងនាមខ្ញុំប្រកាសថាខ្ញុំបាទដែលបានទទួលនៅការអញ្ជើញរបស់ប្រកាសជាម្ចាស់ព្រមទាំងពុទ្ធបរិស័ទ គឺมันបានជាអ្នកចេះដឹងអីជ្រៅជ្រះចាំស្ទាត់រត់មាត់អីនៅក្នុងព្រះអភិធម្មអីអស្ចារ្យទេបាទគឺថាចំណេះដឹងសម័យសពថ្ងៃនេះចេះតរឡើងមានក្បួនមិនមែនចេះដោយសម័យពីដើមទេសម័យពីដើមចេះគឺចេះប្រកបសម័យសពថ្ងៃនេះចេះដល់អត់ក្បួននឹងចប់បណ្ដោយហើយអញ្ចឹងយើងយកពេលវេលាទាំងអស់នេះ សម្រាប់ការស្រាវជ្រាវសិក្សាទាំងអស់គ្នាបើមានប្រការណាណាដែលមិនគួរគប្បីខ្ញុំប្រកាសណាញ់បាទក៏សូមទទួលនៅការកែលម្អអំពីសំណាក់ប្រការណាជាម្ចាស់ហើយនឹងពុទ្ធបរិស័ទយើងផងដែរពីព្រោះបើយើងគិតទៅកម្មវិធីសិក្សាគឺគេបង្កើតឡើងដើម្បីជាការគោរពពេលវេលានឹងជាសំខាន់ បើយើងនិយាយអំពីការសិក្សាវិញនៅក្នុងព្រះពុទ្ធសាសនានេះគឺយើងអាចនឹងសិក្សាសំបីតែនៅក្នុងសិភើការស្រាវជ្រាវខ្លួនឯងហ្នឹងក៏បានដែរក៏ប៉ុន្តែអ្វីដែលជាសំខាន់នោះបើយើងសិក្សាខ្លួនឯងហ្នឹងគឺវាមិនប្រកបពេលណាដែលការសិក្សាហ្នឹងវាមិនងាយចេះដោយសារតែមិនប្រកបពេល ភាគច្រើនពេលណាដែលពេញចិត្តណាឬក៏ឱកាសណាមានសទ្ធាក៏ប្រឹងប្រែងយ៉ាងទៅហើយដល់ពេលឱកាសណាដែលមិនសូវជាសบายចិត្តក៏ហើយយ៉ាងទៅអញ្ចឹងបានសិក្សាខ្លួនឯងហ្នឹងមិនអាចខ្លាយទៅជាអ្នកចេះដឹងបានដូច្នេះយើងប្រឹងប្រែងទាំងអស់គ្នាទៅពុំចិត្តទោះបីជានៅក្នុងបជនក្មេង ឬក៏ពុទ្ធបរិស័ទយើងនៅក្នុងបជនចាស់ហើយក៏ដោយការសិក្សានេះគឺមានប្រយោជន៍ម្យ៉ាងគឺការសិក្សាព្រះអភិធម្មដើម្បីចង្អុលបង្ហាញអំពីធម៌នៅក្នុងពុទ្ធសាសនានោះមិនច្បងច្បល់គ្នាបាទន័យថាសភាវៈមួយដែលជាសភាវៈអភិធម្មជាបរមត្តនោះគឺវាមានលក្ខណៈដោយឡែកពីគ្នា มันจะบอกจะบอกหรือก็ประหลักประโลกชมวยเคลียร์เตะคือทำแบบนั้นโดยไล่ปีนี้โดยฉะนั้นในขนมการศึกษานั้นคือประโยชน์มียางดังใบจิกาออกรวมจัดประโยชน์มียางเกี่ยคือดังใบปลอมจัดเจริญลาชมวยนั้นสัตว์ประโยชน์ตีเงียนหรือบอกเรียกสมาสัมพุทธิมจักรปีโปรสมัยการแต่งเรื่องใจกับพุทธะดังกระไดหรือก็ មានពួកតបដែលជាកម្មវិធី ទី អាចនឹង
nhằm mà nó gọi từ căn tham su cái đấy rồi có non sớm mai ca đây là sách chặt cái phật cả làng cái đấy cứ ai trông tệ phơi áo nó sờ lố phơi cam phơi hoa mình tìm mình túi thấy có phơi tiền là sao sẽ tệ phần nọ tại mình ai nhằm áp từ nay là bọc hạ bị thong áp từ nay là bọc thua để bớt tới đồng bay chùm rơ rồi từ đó ca tra đăng được bên biển nước áo và phật chỉ bạc bàn thì miếng tài sắp về nhật tự nhiên phần nọ để ai nhằm ở sát lộ nước bằng đất ác tình ấy được bọc rẻ về thông nước bằng mà chất nước nông ca sắc xa nếu cung chắc bằng bằng thầy cực xa cực vọ ổn hỡi nơi nông ca sắc xa nếu cư dân sắc xa từ 8 sự phớ ác về thông mặt hạ xong hạ bằng buôn vò chạy thầy sự phớ ní cư miên phổ quát này ca ở rạch chân à lá dù hơi ដោយព្រះអនុរុទ្ធាចារ្យនេះគឺមិនមែនអនុរុទ្ធាចារ្យសម័យព្រះអង្គទេអនុរុទ្ធាចារ្យនេះគឺសម័យក្រោយមកទៀតណាស់ណាក៏ប៉ុន្តែអត្តន័យនៅក្នុងអភិធម្មមថៈសង្ឃៈ 9 ខែទេបើតន្ទិញឲ្យចាំគឺចាំទាំងអស់ប៉ុន្តែក៏មានសេចក្តីពុស្ដានៅក្នុងការពន្យល់នេះគឺជាខ្លឹមសារនៃសិភើដែលយើងត្រូវយកមកសិក្សាហើយសិភើនេះបើនិយាយពីប្រវត្តិនៃការចងក្រងហ្នឹងប្រហែលជាអាចក្រោយគម្ពីរពិសុទ្ធមគ្គ ហើយក៏នៅក្នុងសម័យប្រហែលជាមហាប្រហែលគ្នាណាក្នុងសកលសកលគ្នាហ្នឹងក៏ប៉ុន្តែអ្វីដែលសំខាន់នោះគឺយើងសិក្សានៅក្នុងសកលនឹងហើយយើងមើលនៅក្នុងព្រះអធិកថាទៀតរួមជាមួយនឹងគម្ពីរបត្រៃបិដកគេថាតាមធម្មតានៅក្នុងពុទ្ធសាសនានេះឧបាសកបស់ព្រះអង្គសំដែងមកសត្វមានប្រវត្តិ មានប្រវត្តិមានទីនដូចជាគុណចាស់សាសនានៅក្នុងព្រះវិន័យអីដូចជាអបັດបរាជិកទី1ព្រះអង្គទ្រង់បញ្ញត្តិប្រារព្ភនឹងភិក្ខុណាទ្រង់បញ្ញត្តិនៅទីក្រុងណាហើយព្រះអង្គទ្រង់បញ្ញត្តិនៅកាលណាអញ្ចឹងចំណែកព្រះអភិធម្មនេះពុទ្ធបរិស័ទខ្លះយល់ថាមិនមែនជាធម៌របស់មនុស្សរៀនទេ ពីព្រោះប្រវត្តិដើមហ្នឹងគឺព្រះអង្គសំដែងនៅព្រះអភិធម្មនេះសម្រាប់ប្រោកុទ្ធមេត្តាកុទ្ធមេត្តាហ្នឹងដែលទៅជាទេវបុត្រប៉ុន្តែអតីតជាពុទ្ធមេត្តាអញ្ចឹងអ្នកខ្លះគេយល់ថាអភិធម្មហូបវិស័យនឹងមនុស្សរៀនពីព្រោះធម៌ហ្នឹងគឺព្រះអង្គសំដែងសម្រាប់ពួកទេវតាប៉ុន្តែក្នុងប្រវត្តិរបស់ព្រះអធិកថាគឺថា ព្រះអង្គសម្ដែងសម្រាប់ទេវតាមែនតែក្នុងសម័យនោះគឺមានព្រះស្រីបុត្ររៀនបន្តហើយក៏មកបង្រៀននៅកូនសិស្សរបស់លោក 500 រូបទៀតដែលក្នុងអត្ថបទជាមនុស្សដែរហើយចឹងប្រវត្តិរឿងរ៉ាវនៅក្នុងការសម្ដែងព្រះអភិធម្មហ្នឹងគឺព្រះអង្គសម្ដែងនៅឋានតាវត្តឹងទីពលបរិច្ឆតកៈព្រឹកនៅលើអាសនៈរបស់ព្រះអង្គ នៅក្នុងព្រះវសារទី7ណាហើយជាទំនៀមគឺគ្រប់គ្រប់ព្រះសមាសម្ពុទ្ធទាំងអស់ព្រះអង្គតែងយកព្រះអធិធម្មនេះឯងទៅសម្ដែងប្រោសពុទ្ធមេត្តាហើយជាទំនៀមទៀតពុទ្ធមេត្តានោះគឺទៅកាលណាប្រសូតព្រះរាជបុត្រដែលត្រូវបានត្រាស់ជាព្រះសមាសម្ពុទ្ធនោះគឺមានប្រជញ្ញនៅសល់ត្រឹមតែ7ថ្ងៃទៀតទេ ហើយពេលដែលសោយព្រះវិលាឡាយទៅគឺត្រូវតែទៅប្រទេសសន្ធិនៅឋានអក្សរនោះហើយក៏ឈប់មានភេទជាស្ត្រីទៀតនោះគឺវាចូលនៅក្នុងនិយាមនិយាមដែលជាធម្មតាអញ្ចឹងគ្រប់គ្រប់ព្រះសមាសម្ពុទ្ធជាម្ចាស់ប្រវត្តិរឿងរ៉ាវឥឡូវយើងកុំតន់ចូលដល់មេរៀនអីគឺប្រវត្តិរឿងរ៉ាវនៃការសម្ដែងនៅព្រះអភិធម្មនេះ នៅក្នុងព្រះវសារទី7ក្រោយពេលដែលព្រះអង្គទ្រង់សម្ដែងនៅយមកបរិហានៅថ្ងៃពេញបរមីខែអាសាឍអញ្ចឹងណាថ្ងៃពេញបរមីខែអាសាឍថ្ងៃ100ចូលវសារអញ្ចឹងមែនទេគុំចាថ្ងៃ100ចូលវសារហើយអញ្ចឹងក្នុងថ្ងៃពេញបរមីហ្នឹងគឺព្រះអង្គទ្រង់សម្ដែងនៅយមកបរិហានៅទីក្រុងរាជក្រឹត្យណា
hay bộ vật rừng rào nâng quên chai nè nâng nông sẽ cái đây nâng theo mà nát con ở lớp khlay khlay mò tê hay chưa tha phục vò sạp dương tầng ọc nền ý cô thuộc bàn sạch xá thuộc bàn sạp đài đòi mình chăm bạch riêng bộ rộp hồ hai tăng vị trầm non chương tam tôn ý quên chai ý còn lớp chọc chọc mó âm phí bộ hồ à cứ tha nâng nông vò xa ti bà mùi nè vò xa ti bà mùi nâng vì miên hẹp nơi tì cọng rì chì cà sẽ thay nước bàn rớt bộ này đang chăm cỏ hòn nào bộ nó sọc ngay à bộ chờ bên chờ cái nhu ấy nó cứ thay nè hay sợ máy nó lâm chăm nó có thay để về miền bộ về đào mó về miền bộ về đang chăm cỏ hòn tới cái vô tư cả lắm thôi chị mà thấy có đặt phiêu từ tiệc phúc và càng thả bỏ lơ lụt đi miền prà rà hòn xong ở prà rà hòn nó hòn từ dầu bạc nó mau chẳng hãy tiên đại khăn xa máy nó cứ prà rà hòn miền trả hãy đó là bê nẹ nâng phơi chân hạ đôi bởi dân xa máy là thật cướn á cướn đã quạt nâng cứ mình đang thả miền prà rà hòn bất cứ cầm mình miền đi miền cru đôi chia phô rồi nạc các sập bạc mặc lị cô xa bạc có thể cái chai nãy nâng cứ thả tư đâm bay vô nơi thơm chán nâng tại sẽ thấy nâng tập chồng bán hoa rồi chồng bán hoa tư vô tử mà rong là thôi chỉ hoa tới con sơ kì tự chập chừng kè nả lúc rú công hoa nâng còn là bạc thơm chán nâng muối hoa thật sấy chẳng tử ấy con là anh châu ai mau châu ai đó là tu dư mau thế thấy nó quạt rừng ngọn áo gì vậy bên này là ai học thì vô bán cứ thả tao thì vô màu tới pre mà một liên đó lư rương ra tầm óc nắng cô miền pre thì lại đi ca chỉ vui nương pre bên đâu là phi là thủy chiết đòi miền pre thì lại ca tham sẽ thấy nó đôi chỉ chấm ọ lọ lời đó pre là hoan nông lô với chân đó để cho tầm đấy nó tự vô bán nè đọc về vô bạc nâng màu bàn này bàn chân tới nè sọc nâng u o tàm á hà xong lúc mà chắc phơ mà đón tiên mơ đôi chỉ ớt chá nghe một năm con bàn khơi mơ nè khai khơi như ấy chân chân đà tàm bệnh bệnh đô lập phía là thuê chạy nâng rồi hô tật đọc nông vọt ai tàm vè chân tới đôi nhạc phẩm mong để chặt trầy chẳng có bàn lưu đó bệnh mà xám phút và ông xua đừng rướng có bệnh nhạc sẽ khảo bọt nâng bị khô xâm đài nơ ở trẻ mà sẽ thô, rưu có ba đề há đó là đợt tây, đó là phụ của hốt, trả bạc được còn phụ, nếu con nâng lưu anh chân có cái anh cả an vì phụ hợp đăng thà phê xâm nạc của đóng bình nhạc vì nấy đó là sao vẹn hơi, tại cái nào bình nhạc hơi cứ phụ sao vẹn đi sẽ đập nè mình hiên là mơ thì có đợt cái anh cả an út đâm bây xâm đánh rất y xin tất tìm một phát tất có phó ông trung miền bệnh bất thị ca thật thật quốc nâng xâm đáy nơi dựa một cạp bà đề hà chẳng phụ vật rương rào nâng bán phó ông xâm đáy dựa một cạp bà đề hà nơi ngay đập ram cát thái hẹ sạc nâng bệnh đập ông trung xâm đáy nơi dựa một cạp bà đề hà chót phó ông có trung sẽ đại diện từ trăm bệnh phá nơi than tàu của tỉnh tầm đây giờ mà cả ba đại hà hơi nông tin bị chung chun đây miền mà nu co co giang cứ cây nấn bên tầm đây chót bắt của phụng ấy bị chia chun phụt tập bò sắc nông sớm mai nấn tháp bầm bán khơi một phe bỏng ắt tơ ná nơi chấm là hốt đập bầy khải bè bỏng trung đại chọn một bánh cứ nơi sang cắt sạn là cố đại miên trong ngày bị ti cái lại bằng thằng này nhận mà cả ba đại hà nó sam sập dội bị chi chôn tới tiền ở trong thời nưng văn tài sẽ cái đây sập máu cứ ăn tận này đã là chi phục vót bằng thằng này nơi bây áp bị phong này cứ bằng thằng này nơi tham tạo tấn phàm rốt nưng bút thì mệt đá rồi hốt đo tầm non mà đo thời mai ở lại này cứ miên bút bỏ sập chủng luôn khác vô tha áp bị phong mình mến chết thô xâm rạp mình học riêng đi cứ chết thô đó chớ đá xong cua nâng của tiểu đà liền văn tay không dịch đây nên cứ bệnh thật thà lộn lơ ổng bí xa mai ca lời bỏ ông trông xâm đánh bệnh bị thòm nốt cứ bỏ ông trông ai nay đó bệnh sẽ rạy bọt nơi bệnh bị thòm nít bệnh sẽ rạy bọt coi dốt mô xâm đánh đó con sơ rồi bỏ lốt pram rồi rụt tiền hay có riêng to to nêm mô rốt đó là lời nâng
ban lực lang căn sang kia tịch ca cha chọn trong chia áp bị thầm ở bầy tọ rồi hốt tò mọc nâng ấy ban áp tận đây là bom bể áp bị thầm được nông bật tay về đó con chặt sốt chìm xét được nông khai cho lộ xa nâng cứ sầm bô sốt nà thằng nà cục sả la thầm mi ạ cục sả la thầm mi ấy nâng cứ chia bật mi tịch cả cần bị đào cao thác thầm mà sang gần nì bạn đã đọc về quân chắc riêng đó. Riêng được nông thô nâng tới quân chắc tự xoạc chi cứ thắc đâm ông bên mình đang để cổ xa la thông mía bà này thả mạch thì bạn đọc thô ấy khắc à cổ xa la thông mía bà này thả mạch ta miên thô ấy khắc cứ đâm đã đọc về quân chắc riêng chứ bà riêng đã bởi lấy ách đâm thả cổ xa la thông mía bộ thô chi cổ xa bạn thấy bộ thô chi cổ xa nâng chi cổ xa dạng mạch ta thô ná đã chia cổ sọ thô chia cổ sọ nốt các nông bê ná sở mai ná tứ con nơ không tin ná ọc đần hay miên phần màn thô chia cổ sọ nốt thô chia cổ sọ nốt chia rút rứ có chia niềm ọc đần tiệt chấm tôn tệ tờ riêng đời chân em chung cáo dương xâm đánh thô ấy nấc ná xâm ọ nhiệt nhôn bột bọt sạc khom phượt bọn cổ sọ bạn đọc về xu thật cổ xoan nâng chia ở vây cổ xoan nâng giảng mây đọc xu đánh tới xung xuống nè tầm đánh thôn nâng có hơi ạc chân đại bọt bàn riêng bắn ta còn tại ai xung đánh chân ẩm tí cai vị ca nè cái hào thật cai vị ca là bọt cổ xoan cái hào thật cai vị ca là bọt cổ xoan nè cai vị ca rạc là bọt cổ xoan phía chán cứ nị dung mà nây nây ca xong đánh cứ xong đánh từ lỡ cài vì ca là bọc cổ xòm nè ca ỏi tiên ca rẻ xà sơ ca dùm răng mê ta phía vừa nia tư có ca phương sạch đây là ọp xên xên ca xong cục nhiên cổ rộp mê ta bê ta ấy nấm sắp tay chỉ cài vì ca là bọc cổ xòm tầng ọ nấm phần nào vậy đây chỉ tua của son nó cứ mình men với mình men chỉ tua cai với cà nên thế cổ son với chỉ niệm mà thô với chỉ chặt với chỉ chết là sạch đẹp ông sầm đánh thà cổ sầm áo phong miền nó chắc ban được nong mà bọt phi chỉ niệm nó lục đạn thằng này là cắt tầm mê phong mía cổ sầm lá yes mừng tại mà dễ cà má và chả rắn cổ sầm lá chặt tám của pan năng rupa ramanang viya satya ramanang viya nó đang bị thom nên chắc con chắc bờ xa ban riêng thom mà xong cái này bật từ xa nó cứ chạy lại thôi nè tam vật chắc chắc bờ ran khác sợ phải chạy nó chạy chân bật miệt ca mà pi pi miệt thì cá hay chạy chân từ xa nó được tiệt phần tái ăn cái này cứ ở ban riêng cứ ở chạy tề cái nào đối với nét tập về dương liên áp bị thom đấy cứ scroll thằng nào scroll giang mấy đại học thang của sở rốt đó là quân cha trong viên thì chay vì hương từng vơ với mũi đại dương thưa đại quân ai đến ta đòi chặt đây nông vị này trong viên thì chay ở bát trong đặc tố cứ viên thì chay bị chặt lại ta ca thưa nó đòi chặt đây u tờ hoa thả ta tới tinh sạch sạch tới chọc lột thả lột trở bạc á thì sạc ở sạp ở ngọt chẳng đọc về đánh đo xu thả ta miên chê ta na miên chật trong xâm lạc sạc nâng tế ta ọt miên tế anh chất bật sân na chỉ chật nâng viên mến chỉ chật ác của xong tế nông sẽ khá bọt nâng cứ ở trở bạc tế rồi hốt đó là bị khóc lúc miên tức nông lặng nâng nông viên đấy tức nông nông lặng chết lúc khơi sạc nó không nâng hơi sạc đấy. Tại lúc có ảnh miên chia tình áo xong lạc sạc nâng đấy. Sạc là thầy đã bị chôn lực nông lắng nâng. Tại lúc ta cà vô lắng nâng tập rạp rạp. Nhân tức nông lắng đâng thầm. Giờ mấy bây giờ thì chạy tưng nó bị chẳng ngại. Ừ hứa chạy tình nâng của đói. Đua lại nâng của đói tức sạc nông lắng nâng. Tại nà tớ tớ. Tại ta chạy tớ sạc nâng của ổ tức mà sạc. Bạn ta bị khóc mình trở bắt rốt bà nà thì bà tế trở bắt nóng sẽ khá bót bà tức miền sạc. Bạn này thay chê tử nà là bóng lô chất chê ác và xô là bóng lô ọt miền nữa không ta xâm lạc sạc nâng.
Đối với này cứ ai sắc ra áp lực không đỡ cứ ta chỉ chụm nợ mùi sống khăn nạc nạ. Sống khăn. Chui ở dưỡng khó lòng phi càng nghe xinh xinh nực nông chữ bỏ dương tứ có ai tới chia nghệ miên chất ở bên chia mà nè. Thế hào thầy chất ở bên chia nó cứ ai đăng lòng phi ở với xinh xinh này chất ở bỏ mà nụ đời cá sật xa nơi bà bị thòng nâng. Đối chứ nè phương chắc số bây nhìn thả nực nông cái chôn mê cái đói nà. Có trở cả đai chịu xe phục bò sạch dương nực nông vì chắc chắc nâng rất là trở cả thiệt hay. Cả sật xa nơi bà bị thòng nâng. Đầm bây ấy, đầm bây xung kết thả ta nực nông ngay đều dương trở lia chạ lúc nì. Chất là bỏ dương viên nâng cao chất là phép nà là đại bàn cực tế, nước nông phê nâng ta ai chất vào phê ná cả là à lâu sắp ta phúc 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 mó vì chuyện chương thì chuyện tay sơn mó ta nông phê nâng dương ai cực thầy dương tốt xoa dạy bàn thế. Đối chứ này cứ sống khăn á, nước nông phê kiếp sạc nụ tụ bây kia phút tập bò sạc dương không bỏ vinh xa mà nạ thô không bỏ phút tập bò mì chả rìa thô giang mương mắt ấy cả đau ấy bà. Bạn tài phê để chết sắp nâng bao mình bàn phải giặt tế cứ ai nâng là bẹt, nâng ai nâng là bốt. Đồ nâng, cổ xôn là cam xem xem để dương khom thưa nâng, vì ai ấm miên ở cả ôi phỏ. Nâng phê để sắp bức, đòi xa phải chất sao mong cao nguy cơ nạ nâng cứ đô liếm. Đồ, tôi chia kể tệ vị bạn. Đòi xa tái, không khả nạ chết sắp nâng, dương ấm miên ở cả bàn tục tùl. Đối chứ này sống khăn ná bà. Sắp tới chỉ nhận triêm hơi này bởi dương dây vì sắp xa la vĩnh. Bởi chôn màn ấy cũng bà phải trăm nó bởi dây tức. Người đặt sắp xa la vĩnh cái chết bà lò này. Nó chết bà lò ngay thì bà màn nữa ná. Bà chết bà lò ngay. Ấy phải thiên ấy nó sắp ta cầm rạch chỗ chết bà lò ngay. Thế mơ tức không ai bà lò chết đấy cũng bà chọc mình chọc có ọt miên là nó bọc bì dông bà này về nặng á ọt tinh bì dông ê mọc bì nào bì này bà này ọt miên sốc văn bà tiếp nóng bê nâng cứ bưng cầm lắng xa mặt tập hiệp luôn này chẳng sông đôi chân này xong bay bún bì chắc đôi khía này nè khi ông nào lơ bì phong bì dông xa mặt bún bì chắc mình. À, lấy dương ớt tiên thà con cha ai bùa hốt bàn tế cái nà. Con cha cực bỏ ông nâng cứ ớt tiên thà bùa bàn rồi hốt tế. Cái văn tay về đời tới chìa kì riêng viên vinh cái nà. Tụ bây giờ bê khá con cha miên chùm này đăng miên sĩ nhạc bạc miên ở với cực con hai cái tàu. Bê khá cứ rô ca hiệu bàn thơ tế. Vì bố nhau ngân ác phòng nè tờ riêng rô đọc bàn ở phạm nhà bàn ấy rô ca hiệu bàn thơ tế. Từ nực nông này sạch tế chỉ kìa về bình. Chúng cám tư rốt thúc thúc ấy chân tư hay bà gọi bà chìm cam ấy xinh xế. Ai nâng miễn phía rì dì. Ai nâng miễn phía rì dì. Hãy bỏ trong phía rì dì nâng chỉ nè miễn thô miễn a miễn chất bọn tớ mình ấy tế cơ nà. Ấy, bà sân này chiên nẹ nâng chiên mà nốt đàn mình miên sẽ thiê phóng cứ con mình chắc bị bà. Nó, bà bà. Ấy, bà bà nâng mến bà bà thông mà đa tì cơ mà. Bà bà thầm mến tết nà, con chắc nơi chì bà xong chê nà, lục rù bà đáu bà bà là mô mấy nà cơ mà. Tại bà bà nông ca để miên cua xa nâng cứ bà bà mến tết cơ mà. Bà bà mến tết. Hãy bà sân này chỉ khá miên thô ọc rung nực nông chất tì cơ mà. Tăng bí bánh hà xung cụm, tăng bí bánh hà mà đai khả mệt bóng bóng ôn khang mà đai khả mệt như cô áo bê với cô bạc giang nơi chung vinh chỉ vứt bỏ dương mình mến lược dương tục chỉ bệnh tế ná mình mến lược dương tục chỉ bệnh tế chung cao rộp an dương nông thả nạc mà chung cao rộp an dương nông thả nạc tiếp trên kỳ hai ta nông phê nâng sự tham ở kiếp chỉ biết bỏ dương và u ta ho tha miên bòn miên sầm nang ai miên là chìm là o cua xong rồi có ai miên thôn thiên cua xong tới với chất ta rút nợ bàn sủa bà sân nay chỉ miên bánh hạ khóc bên nâng tiết cùng chặt
ọt miên thôn ở khăn ông khuôn nó là nà về tình yên nà hỏi ai nâng phải phụ nà nếu buộc lắm miên phê rì dìa ấy chân tơ bạc bê miên con miên ấy trọng bán bọc một bùi mà hãy nè khlạc tiên nắng chất tiết nhau nà bê bánh hà công rô xa bạc lăng bên tên tất trọng mình bán có đọc sai bánh hà đòi sao tại ọt thô chân đọc sai bánh hà đòi cắt sài nhá cái hào cắt sài anh con chả nó không cũng đã tự chẳng cắt sài đó là bên dư dư đó thlop nè thlop prae pi nẹ ẩn tức thăm ở đá cứ tới trên nẹ ẩn tức cài đó hốt đó miên ẩm bơ hương khá xâm lập ôn hồn ai hay mình mến chết là miên hát phó ai cứ phơi chân tê nè cứ bà ra các chung vinh này chỉ vật nâng việc kiếp lăng phê bà nê thá à vây thôi ai này nâng đọt thằng hào mọt cá chân chỉ vật ni trơ ca thổ nè bà sân na chiếp con cha ọt thổ tụ bây chỉ rút nơi không sừng cùng bẹp nà cứ nơi tài chế bánh hà trọ hốt nè sừng cùng chiếp và xong có bánh hà sừng cùng chiếp kỳ ri vết có bánh hà bạn hà bởi cái này là ôi ta mít chì vết ninh và ông hôm nay là chì vết ninh chì tục nè trừ ôi mơ lỡ chai bì chùm rơ rồi bỏ chì vết ca từ lúc từ lê bỏ chì vết nâng tục dàng nà lùng bạ dàng nà ai dân nhóm ai mơ khơi và xong thẳng bên lùng bạ ấy phó con là chan nói của sang riêng nhân tư nè bàn tay sẽ cái đấy tục rồi bỏ phải xong đòi lại chân tư hay dương chì kì ri vết sẽ cái đấy tục bỏ dương đòi lại chân tư ở miền này nó ban sắp tên là lục nị nô còn tại ban là tức mông đa chuột đường mốc cùng bát rồi có tức mông đa có lạ ở nam tư còn tại phải mà nhẹ đói sập sau mà nó để cả là pro ở với ban đôi bấm non mình tích tại bấm non thì cao phi nô cứ bảy sắp từ cao sắp hiện rồi sắp tay chỉ sẽ cái đấy tục đôi chân tục từ ngon nị cứ từ đọc sai đói bệt hồ cái đó mình ai nâng đọc sai đòi trọc sẵn bạc mình ai đọc sai đòi muôn vị chia rồi còn mình ai đọc sai đòi ở vầy thì tốt thầy dục bệt hồ tự đọc sai hay bệt hồ nâng cứ tốt tế thật nâng không sẵn đàn rồi bỏ dương mà thì ai đọc sai phát bơ bệt hồ miên nâng không còn phí bơ bệt hồ miên nâng không sẵn phớ có đọc sai ở chân lại tốt lệ bộ quân bị chắc cực nế cúp bóng cúp bóng sắc cúp nền nâng khai tới chìa bộ khôn nẹ tổ trông thô tớ bởi thô nâng rạc xa bộ khôn nâng ai khai luôn tới chìa nẹ đa rộng đọc khót ẩm phí sẽ kể tục bằng nào bằng nào bà mình chân tế nô bộ thô nâng nông bộ phí bộ thay về đó miên mà chú ý ở dương bàn về dương chụp bạch hải cả tục tại anh tớ bởi thô nâng nông bộ thay về đó nông ai ban bật thô nằm một chuỗi, vì toàn thể dương nó vô bật thô nó một trộn truồng mà, tôi nghe không khang na cái nào, ai chìm say cùng chặt tôi nắng nè, biển bị chôn, tàu về như ngày na cùng chặt hòm răng riềng nè, tụi bay chì vị chì áp bị phong cái đây, rồi còn vị chì ai say say cái đây cái nào, răng riềng tay, cứ miên bị dào cái nào, còn ai tha bật thô nó ấp bị dào. Riêng là hốt đờ quân bị chặt, tàu miên con cua sa của quân chì đọc mặt. Nhưng ớt ba nhà hà nên cứ chạp tục hà cùng chạy ai chôn lực năng sừng phồng bà ai bỏ sân là chỉ phát mà mắt bà đấy cứ cùng chạy về tình yên tình hai cả nà ngày nay cùng chạy tâm kết thức cứ dương sức xa miên áp tập bọt đêm riêng khuôn hỡi nơi khăn ca sạch xa nó cứ dân sạch xa ông phí về áp thị thòm nó áp thị sạp ní cũng chắc sạch xa bởi lấy đâm hại nó áp thị sạp nó cứ vì chỉ phục vụ bọt áp thị cài lên lượt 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 lên áp thị sạp nó cứ phải thật cài lên việc thật cài lên trong tin ní nó cứ mình mến cài lên cuộc vì sai để dân liên bán ní tam phất áp thị sạp ní cài lên đâu sự phiêu việt nè ban nay thà là bỏ nó vì miên ban tai vì chờ trong này thà là bỏ nó miên tai vì mình nghe những khử u tè hò thật nay đừng chỉ mọc cùng chặt quan mờ mà khi chỉ mọc lần này nhé nè
khơi lầm lầm á con chắc ăn mới khơi con chắc nó ọt khơi nè là toàn là con chắc cho mong rồi cuốn là ai mới khơi lầm lầm robot để chết miên bật văn tay lầm bạc khơi hai tay bạn chưa lầm bạc khơi vì pro vì miên a cầm bạc đây lầm bạc khơi cứ vì miên a cầm bạc nãy thế nào a cầm bạc robot biết cứ đời xa ấy a với a với chia thế nào a với chia đi vì chia niệm bật nè à vị chia nó chia nhận vật, hay robot để miên vật, robot để miên men, kỳ ta thành thế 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 nào thế này, hiện nay mình khơi như na, á, ót khơi, hay đây bằng ót khơi, pro à vị chia nó được vật sồn, mưa ót khơi, mưa ót khơi, ai dương gục nè, từng cùng cha, từng nhiệt nhôm, ai nắng cứ đôi đối đều khiêm cái này bạn lực là vành mạnh chẳng tập mò khen nâng tập khiêm cái này bạn ấy nâng dương cứ tập tam ắt cái này bảo vật thôi nó bảo thằng này thằng khăn chỉ tốt khăn chỉ rô khăn chỉ bô khăn chỉ sò bắn rô thằng ngay dương thằng ngọc này dương cứ giảm mạnh ai tập tinh bịa thằng khăn chỉ tốt khăn chỉ bô khăn chỉ sò bắn tay thì cái này bình chất đời bứt nâng cứ trị o nâng nâng khăn nè ôi chẳng ngày nàng cái nịp nè bạn đã tụi tiền mà hộp chẳng ngày ô bà em chẳng ngày ngốt cái chuyện xùa ô xùm răng lộ xô nè ngày nịp nè thì chẳng rồi có ngày nịp mình quý xùm áo thịt đôi chứ xùa xùm bà bạn miên tục khởi vết nè ít cốc xùm cọt khăn ông khả nạ nâng cứ sắp tới trị o nâng nâng khẳng thấy bọn hôm nay thả nè điên tục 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 tế đôi chứ xùa đối với sửa à, nâng cứ bình trạng đó, bình trạng bánh tay hạt đôi chìa bình dị tớ bột bò sạch dưỡng sạch tớ hạt đôi chìa thạc đôi mên mên mấy tên á vậy chất đôi mên mên mấy bánh tay bên nà đai bánh nhà cạp làng đó. Cứ ai khơi chẳng vậy khơi thả away away đây đây chỉ tầm rơi ca là bao nhiêu đây chỉ sạch đây bên chất là bao nhiêu đây đi chỉ ca tới đây bao nhiêu rồi ngay đó vì chỉ tầm nào bên chân hàng vì phải là bao bảy sáu mươi sáu phút chỉ một chân nó vẫn ai khơi chẳng mà lấy dương bằng to bằng đinh tiếp mà thọ mẹ nắng nơi không ăn từ đấy cứ thả thô mà phân tay quân cha càng sát sao bằng đây nó có ai chọn bị cả hạt chọn ấy chan bài quạt từ tiếp đã sở kia viện tổ truông phân tay thọ mẹ nơi không ăn bị thọ lúc ai nâng mình vô thả xoay nhau nịch chì vỗ nè cứ thả sốn khuyên chi viện pro lưng ăn thăm mặn nên cứ chỉ ăn từ nấy là bóc biển thật thòm mẹ nữa nóng ạ vì thòm cứ về ăn miên tu luôn đói sập khiêu viện sập sàng miên rúp sầm lê khăn ruột ấy chân tới đây phải quạt lan bằng kia đem phòng mùi bàn tay bà xanh này dưng vô ạ vì thòm mau pra pra nơi nóng từ mẹ tầm nôn điên nóng sầm cốm dưng nhỏ ca thế cả nè dưng nhỏ ca thế à lỡ u tơ ho thà o khăn nấy cũng phun sạch xe khăn nấy cũng phun này mưa so vậy chẳng cả thế sạp này bàn nấy ở bàn đấy nè chẳng cho lô cả bộ hạ ở bàn này tụ bây chỉ áp bị thấm áp bị thấm chi áp bị thấm mà nấy cả đau rồi nát từ lỡ bỏ mặt từ thô bứt cả đau rồi bàn tay lô cả bộ hạ tơ thể cá tơ thể prà prà cái hào cá tụ nẹt tụ nồng này cái nè tầm nét tầm nôn nế rồi viên phim nôn nét tầm nôn nét rồi viên phim sân công mối tới sân công mùi cứ tớ à sái lô cổ vô hà bỏ ở viên lô cổ vô hà thế mình ai tầm nét tầm nôn nét cả tì mình chắc được nông ca đa bỏ ông xong đánh bỏ ông xong cứ mình cháu lô cổ vô hà tì lô cổ vô hà nâng á còn là thà áp tầm nây thà bỏ thô nông áp tầm nâng cứ bạc nây thà ọt miên sạch miên bộ quân bê đa viên bà phát lãng đó là bà nhà bê nà để bà nhà cao cứ ọt miên sạch miên bộ quân thế hay ta càng nà bà nhà ọt cao dàng mấy quân chát bà nhà ọt cao anh nghĩa ta bà nhà ọt cao cứ anh hay anh chỉ cứu cháu ọt ít ca anh chỉ ở cha vọt
nó bảo biệt anh hạ đôi chia ạc rõ bằng tích bằng tay vì chia ông mai cho bọc cái thét nâng miền nè dương ai vô mô xùm rôn nây nâng biệt ôi xô sắp thả thma chia lục rô chào ạ tỷ ca khi ông chia ạ cha vua khi ông chia cái nạ cam và ca ấy dương xùm rôn chân cho biệt nâng bảo bằng tay chùm bố miền nè hay nâng tự thét nâng lúc mà đang pra thả thma đi nè tự thét nâng miền nè đây phải cảm lời nâng cứ ăn rồi hốt mơ nông của trai bể đỏ thơ nà tất thầy nâng miền nè cứ viết tùm lại nè đời cao và căn mỏ anh là hộp nè đời cao và căn nớ ủ bà tiền nâng thái chế tù luôn à lớn nông ngay ní dì thay đồng bốn nè quân chắc ai nâng sừng kết mơ nâng ác ác rồi bó ác thì thòm nè không à không chụp lại ní bật tụ bay chỉ dư một toàn ta là xuất xa từ đó chụp lại nấn phân tái khi mà nãy con là vô chụp lại nấn vị này á vị này miền áp của màn già vị này ấy preso miền áp của màn già cún chặt ông ná ai chạy bà này ná ấy ngày ní riêng đồng bố ăn miền pe su thì cái ná à là số ấy bằng tôn miền mê riêng phóng nâng cả ná hãy chẳng vì nấy miền áp bây giả nấc ná miền áp bây giả bệ sốt miền áp ra môi giả hãy bệ áp bị thóng miền ràm giả ná vì nấy miền áp bây giả nâng cư đòi nấy thà vì nấy miền áp xinh xinh vì nấy miền áp thà vì xe xem nhung nắng hoa để bỏ tầm xe tam đi tích hay nắng miên áp hát tu miên cài vì chạy chất hay áp bỏ tầm sốt nắng miên bùi chìa thoát để bỏ ông xuống đây là o hơi bỏ ông trong tăng lên là o hơi chìa ti bằng hô môn nó phải giao áp bỏ tầm sốt nắng vấn đề tầm khăn cứ áp bỏ tầm áp bị thỏng nếu không ác thật xa lần này, ác thật thật ra bó thông mà xong cái này lúc lượt là ông bị ác phạm gia nâng ná nà. Cứ miên được không ác thật xa lần này ác thật thật thông mà xong cái này nâng vũ thị mòn ta thông mì chỉ thô cua chùm ra ta cua chùm ra nhàng mạch xa lạc khả ná thông mì chỉ thô cua cầm nót đói lẹ khả ná ta cầm nắp dạng mạch tôi chỉ ta thông mê chỉ thô cô bố chìa hay cho phật sốt ập cô bố chìa thế cô bố chìa ta áp bị thóng rước vào dạng mạch hay vì nấy ập cô bố chìa thế thì cô bố chìa ta áp bị thóng rước vào dạng nà nữa bà rích chăn nà chỉ thô cô cầm nắp đạch sạch đầy bị khỉ và ạ thị ca đã thông mê chỉ thô đọc rầy lệ sạch đầy nó ập bên thế hay chân túc chia sầm nú hay ngày sáng khi ông nam nâng bỏ sải ní chia mê tin âm pi át pram giang nữa vấn đề với sen sen nó cùng chăng vô tâm bị chằn nà ở dương xào là bon thả ta dương cực nó trở hòn trở tăng cùng pi hòn dương bị chằn nà nó ta trở hòn chẳng nát nà ấy ai nâng cực hái cua chùm ra nâng thật xê một tích mà của bạn ấy cua nâng bởi kênh bùm chạc tay chứ ở miền vô một vinh dê kìa ná thật xê cho nam tục mơ đòi to là của ông tất chạm như một tiền tọt mà lấy ốc bê bì lia hơi nà ốc con cha một cuộc cả nà chìm chạc cực của ông hay nâng bụt bò sạch như thuộc tự tì tầng o nâng tiền nẹ nơi thằng kra nẹ nơi thằng nông